Masak, cuci piring, gali sumur. Emangnya aye Cinderella? Dah Cinderella bulat begini. Yang pantas Cinderella sih babe. Iya, kalau babe yang jadi Cinderella bukan pakai sepatu kaca, tapi sepatu kuda. Terus kalau jam 12 malam. Udah, dia marah. Puput, emangnya aye kompor meleduk pakai banjur air. Terus dia tidur lagi, Nyak. Ya Allah, tuh anak kelewatan. Udah deh, biar Nyak deh yang bangunin. Ya ampun si Babe. Gilik terus tuh kuping. Ntar juga keluar jangkrik dari tuh kuping. Kemarin keluar singa kuping gue. Kemarin lagi sih ini yang anu sama landak. Kuping apa kebun binatang sih? Taman safari. Rewel amat lu. Emang nih si abang nih sama si Udin sama aja nih kalau hari Minggu kerjaannya males-malesan mulu. Ya, habis gue mesti ngapain dong? Masa gue mesti ikut balet di sekolahnya si Umi? Nggak mungkin kan? Ya, mungkin aja. Kali aja abang bisa jadi penari ngetop. Kan ntar bisa manggung di tim. Jadi yang jadi badut-badutannya. Duh. Den! Den! Bangun Den, lo udah siang. Susah punya bini mantan Tarzan. Jahil aja lo, gua sentil ciut. Bapak merem-melek sih kayak yang mabok. Ini penghayatan nih. Dia bantuin malu gitu. Habis itu bantuin babe ya. Ngapain, Be? Biasa, mijitin, oke? Oh Tuhan, mijitin babe? Iya. Oh Tuhan, berat betul cobaanmu. Mijitin babe sama aja musibah. Dah, musibah. Orang tua nyuruh bilang musibah lo. Abis, babe bodinya body badak sih. Body badak, daripada lu ngirit. Ngirit tapi oke kan? Ya, oke. Cepetan, cepetan, cepetan. Ini anak, abang-abang hari Minggu lo kerjaannya molor melulu. Lah, nyar lagi bangun ditidurin. Nah, ini pada hari Minggu, waktunya tuh buat istirahat. Bukan berarti ya, hari Minggu lo bisa manfaatin buat kerja bakti, bebenah rumah. Bentar lagi kan lo sama si Umi mau datang, ini rumah kudu rapi. Duh lo, agak si Umi aja yang datang pakai beres-beres galak kayak mau lebaran. Emang ini siapa? Si Umi emang cuman adek lo, tapi uak lo tuh orangnya tuh suka rapi, rewel amat dia tuh kalau ada yang kotor. Udah deh ah, mendingan lo bantuin nyak nyuci, apa yang ngepel, nyapu, Masak, cuci piring, gali sumur. Emangnya Cinderella? Dah Cinderella bulat begini. Yang pantas Cinderella sih babe. Iya, kalau babe yang jadi Cinderella bukan pakai sepatu kaca, tapi sepatu kuda. Terus kalau jam 12 malam berubah deh tuh jadi truk sampah. Ya, truk sampah lu gerobak. Udah, sama angkutan sampah diem. Pokoknya sekarang lo harus kerjain apa yang Nya bilang tadi. Ayo, kita cuci muka sana. Ayo kita cuci muka kita sana. Babe juga dong. Juga nih babe nih. Jangan pakai sarung mulu dong, ganti. Gak enak. Malu kan udah kayak orang sunatan. Kenapa sih lu? Gue masih mending pakai sarung daripada gue pakai celana renang. Bukan gitu, Bang. Ngormatin tamu. Baju ini kan jarang datang kemari. Sekalinya datang kasih dong saat dia tak sampai sambutan. Ya, sambutan. Iya, pakai tari pendek kek, kalau enggak pakai pagar ayu. Pagar ayu, pagar bambu. Emangnya dia tamu negara apa sih? Udah ah, bodo ah. Kasih tahu. Ya, ayo kangen deh sama udah 2 minggu kagak ketemu. Gimana ya tampangnya? Ya, Tambah jabrik kali ya. Nya juga kangen, Put. Mudah-mudahan aja dia sehat ya, Put ya. Liburannya di rumah Wajoni tuh berkesan. Bang Udin kok belum nongol juga? Panggil gini, Min, di belakang. Iya. Ya cepetan ya, Put ya, suruh bantuinnya ya. Iya. Cepetan. Nih anak kagak bisa dibilangin. Udah anak. Asik. Ah, ini Ya Allah, Umi. dah. Ya Allah. Siapa yang dandanin, Mi? Ya si Umi. Pok. Apa, Pok? Nah, Ya ampun. Umi, siapa yang dandanin lo? Iya, Dandan sendiri ya? Oke kan? Iya sih. Ayo didorong-dorong begini sih. Iya lo oke. Kita kocan. Aduh, Babe. Masa dandanan sekeren ini dibilang dah kecan? Abang-abang babe rajanya dah kecan. Pok. Sepatu ngebaca mana, Pok? Waduh. Nggak sopan ya. Ini sepatu boleh dibeli Wak Joni dari Kanada. Bukannya boleh ngembat. Nah, ini siapa, Mi? Wah iya. Ini siapa nih? Ini kenalin, Pok. Aye Supri, supirnya Wak Joni. Nah, dia bilang dia kagak bisa dateng. Dia minta mangap. Kok mangap sih? Minta maaf. Iya deh nggak apa-apa deh. Makasih ya udah nganterin Sumi ya. Oh ya ini baju-bajunya Mana? Tante Umi. Ya, Tante. Ya namanya juga orang gedongan. Iya, selama di real estate, ayo dipanggil sama anak-anak real estate itu dibilangnya Tante Umi gitu. Masih pitik aja. Bentar lagi nenek Umi, nenek Umi. Ya. Nih, Ya udah ya. supir kayak begini, ya ampun. Ah, ayo mau itu dulu. Apa? Jemput Wak Joni pulang dari Singapura. Oh, Dia kan habis resepsian di sono. Singapura. Heeh. Naik apa? Naik mobil. Naik getek.